Jadi, takalon, daripada generasi semenjak perdamaian sampoe inoe hat, pakon awak nyoe jeuet keu sarong jaroe Indonesia disebabkan na kantô. Seandai jih meunyoe neubayangkan hana kantô, nyoe hana jeuet keu sarong jaroe awaknyan. Maka tanyoe hana jeuet tapeugah program keudeh bak PBB, karena kantô penjajah mantong di Aceh. Dan sejarah perjuangan nyan ka lheueh dilakukan lé Teungku Umar, Teungku Chik di Tiro jameun. Geutot ubena kantô-kantô nyang Belanda nyang berdiri di Aceh. Nyoe harôh tapaham tanyoe, karena kantô nyan teumpat peungeuet ureuëng Aceh. Pakon jinoe tapeugah teumpat peungeuet, dumna korupsi lam kantô nyan. Peue salah ureuëng? Hana salah ureuëng. Karena na kantô. Salah kantô. Seandai jih hana kantô, pat korupsi. Nyan beutapaham tanyoe bansa Aceh. Meunan, Yang Mulia. Beutôi, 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 Yang Mulia. Karena uroe nyoe pun kan aneuk ditajok bak rumoh sikula dari phon TK geuraju tayue peutamong ideologi-ideologi Pancasila nyan. Sampai an tamat SMK lheueh nyan tabi kuliah lom. Nyan untuk tayue doktrin, didoktrin aneuk geutanyoe oleh ideologi-ideologi Pancasila. Jadi meunyoe tapakat jak lam ranah perjuangan hai tem lé. Karena aneuk nyan daripada dasar keu ubit kai cok ideologi Pancasila. Jadi hana cara lé untuk tapeutamong ideologi geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe hana tatem sama sekali uroe nyoe tabeudôh untuk talheueh ideologi-ideologi awaknyan tetap istiqomah. Inong teupaham lagèe droe dan Pang Suk pun ka teupaham, ka seujalan dan Abi belen seurang Pang Suk karena ka seujalan deungon program tanyoe. Karena meunyoe tajak u Banda, tajak rumoh secara damai nyan hana menyelesaikan masalah, malah tanyoe-tanyoe nyang jeuet keu masalah. Tapi seandai jih rakyat Aceh dipupha ubena seluruh rakyat Aceh, sungguh, sipa-i-sipa-i nyan talo ngon rakyat Aceh. Rakyat Aceh 6 juta droe, sipa-i nyan padum droe sagai Aceh. Sarong jaroe. Boleh lé beu uteuk Abu Dana, lôn tamah, ha. Berarti nyoe tagrak memang beutôi kantô tatot, sabab kantô simalam ka tatot. Ya? Simalam beusigoe tot mandum. Beutôi, beutôi, beutôi. Jadi peukara minyeuk bensin meunyoe hana nyan jeuet neu Roger lôn rah likot dah. Lôn karena mampu uroe nyoe untuk takirém Pertalite untuk pertama kah. Meunan, lam nungkiek dan Abu Dana tetap istiqomah geutanyoe. Watèe ka peugah haba, awai-awai beureuet ka peugah haba, dudoe ujong-ujong buet meuseukoloh ka peugah haba, tapi meuawoe ka peugah haba ka. Ka piôh keu di Abi nyang beukateueng nyan, ka bèk lé ka peugah piôh. Meunoe cucoe nè. Uroe nyoe soe nyang han, uroe nyoe soe nyang han dukung. Ilôn setuju lagèe pemikiran Abu Dana nyoe, cucoe nè, karena berbicara uroe nyoe tentang untuk tapeumerdeka keulayi, meunyoe hana tateuk sarana-sarana penjajah nyan, hana peue meulumpoe beuh. Neupatéh bèk haba lôn uroe nyoe. Nyoe peugah haba serius nyoe, hana peugah haba lé menyé-menyé. Karena uroe nyoe bèk kirém Pertalite bak lôn, Pertamax bak lôn, bèk ka peugah haba bangai lé. Meunoe cucoe nè. Uroe nyoe ka beutôi, uroe nyoe nyang peureulèe droeneuh peugah kamoe nyoe i luwa, i luwa, nyang i luwa uroe nyoe nyang hanjeuet geukeureuja langsung deungon secara real, ya geubantu deungon cara-cara laén, nyang meunan. Jadi, kamoe nyang i luwa nyoe sangat mendukung dan sangat menyokong terhadap ureueng nyang di dalam nanggroe untuk geulakukan perjuangan nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe taberbicara uroe nyoe. Karena meunyoe na ureueng dalam mantong hana ureueng luwa, hase cucoe nè. Nyoe perlu bantuan daripada luwa cit, meunan balong leubeh. Ka jeulaih, jadi kamoe pat solusi. Tujuan jih adalah kiban cara rakyat Aceh dan tokoh Aceh bèk lé geukeureuja bak sarong jaroe Indonesia. Dia mesti salah itu, kon salah ureueng Aceh. Ureueng Aceh dan tokoh Aceh hana salah, karena deungon na kantô, na gaji, na teumpat korupsi, maka geupeubuet buet nyan. Lagèe contoh na teumpat perzinaan. Ureueng Aceh mesti geujak bak teumpat perzinaan. Meunan cit na hotel, teumpat bar, diskotik. Mesti geujak ureueng Aceh. Seandai jih hana teumpat diskotik di Aceh, han geujak ureueng Aceh, maka salahlah kantô. Kon salah ureueng. Jadi kantô nyan untuk pemikiran rakyat Aceh, teumpat diseumeungeut ureueng Aceh, teumpat ipeungeut ureueng Aceh nyan wajéb teut. Meunan pandangan lôn, tetap istiqamah. Beutôi, beutôi. Asai bèk gatot. Nah, kadang memang hana jalan. Hai Abu Dana, nyang bèk gatot rumoh bang lôn boh. Ha, ni jih meunoe Teungku Samsul, ateueh nama ka teut nyoe jih hana lé istilah rumoh kakek lôn, rumoh paman lôn, hana. Ateueh nama ka meupeujalan buet nyoe ubena sarana-sarana penjajah, baik kantô-kantô nyang ubit maupun kantô nyang besar, mandum-mandum harus tabasmikan. Hai nyoe kantô. Ya, meunan. Hai kantô jeuet gatot, rumoh bèk gatot. Ubena rumoh-rumoh sarana-sarana penjajah memang payah tateut. Meunyoe hana, terdoktrinlah budak-budak nyang kecil nyoe nyang peureulèe droeneuh peugah. Nyoe uroe nyoe ideologi awaknyan payah talawan lé. Meunyoe hana talawan deungon secara meunoe hana cara. Ukeue nyoe leubeh meurajalela. Tulông sapa Teungku Syarbani teuka. Jamé. Ya, assalamualaikum Teungku Syarbani dan Teungku pu nyang sidroe teuh. Hana deuh nan. Lanjut, jeuet neubuka mic. Jadi solusi tanyoe tapeugah sabe-sabe bahwa perjuangan tanyoe nyang talaku nyan perjuangan nyang beusambong dengan perjuangan indatu, yaitu Teungku Umar, Teungku Chik di Tiro dan Cut Nyak Dhien. Bah, ka lheueh ureuëng nyan pernah geupeubuet, geutot kanto-kanto, ubena kanto-kanto Belanda mandum di Aceh ka lheueh pernah geutot, geulakukan dalam sejarah perjuangan Aceh. Nyan mandum tabaca sejarah nyan. Masa tanyoe jinoe kanto teumpat peungeut ureuëng Aceh hana teujeuet tot. Sedangkan lam Al-Quran ka lheueh geupeugah, ya kan? Kiban geupeugah lam Al-Quran, "Yang menjadikan anakmu menjadi Yahudi dan Nasrani adalah kamu sendiri." Peue sebab? Karena disebabkan dengan ijak sikula hingga jak keureuja bak penjajah, ijajah bansa droe, ipeungeut bansa droe, nyoe beumuphom. Meunan, Yang Mulia. Buka mic Teungku Syarbani. Meunyoe hana buka mic, Ayah Madi peutrôh yue. Beutôi, beutôi. Supaya buet nyoe nak bagaih seuleusoe kah? Ya, harus tatuka-tuka cit pendapat meunan. Beutôi, beutôi, beutôi. Kadang na pendapat ataupun na saran nyang pu nyang hana teuingat tanyoe tu tatot teuingat ureuëng nyan keu nyoe meunan radio. Jinoe neubayangkan hai bansa Aceh meutuwah. Jinoe neubayangkan hai bansa Aceh meutuwah. Jinoe pakon awaknyan berebut-rebutkan lam kanto nyan. Ya kan? Pakon awaknyan rela ditinggalkan perjuangan Aceh demi jak tamong lam kanto nyan? Peue tujuan? Karena pakon meunyoe hana itamong awaknyan, itamong gob. Bermakna soe salah? Kan kanto. Seandai jih hana kanto, jangankan tanyoe taneuk tamong lam kanto nyan, gob-gob hana itamong lam kanto nyan karena hana kanto. Beutôi. Ya kan? Nyoe nyang pemikiran, beutôi, beutôi. Teungku Chik di Tiro awai ngon Teungku Umar awai. Maka ju bena kanto-kanto Belanda bèk jak keureuja rakyat Aceh bak Belanda, jak jajah bansa droe dan jak peungeut bansa droe, maka geutot kanto nyan. Nyoe nyang solusi daripada takeubah, sabab tapeugah bak awaknyan, nyoe ka kubah keudeh bèk ka tem lé keureuja bak penjajah, hai tem. Seandai jih bansa dan tokoh Aceh han geutem lé keureuja deungon keikhlasan até, han geutem keureuja lé bak penjajah nyan, ka jameun kon ka jeuet takumandangkan bak PBB bahwa rakyat Aceh menolak penjajah di Aceh. Beutôi, beutôi. Nah. Dan saboh lom Abu Dana, penghambat Aceh merdeka adalah sarung tangan penjajah. Kan nyoe? Sarung jaroe penjajah. Beutôi, beutôi. Dan lom meunoe Abu Dana, keunan lagèe dipaparkan lé awak nyoe, uroe nyoe harus tabaikot pemilu. Pakon lôn hana setuju deungon beubaikot pemilu? Dikarenakan meunyoe tabaikot pemilu uroe nyoe akan diyue duek sarana-sarana droe awaknyan inoe di Aceh. Jadi meunyoe ka tatot nyoe mandum, jadi sarana nyan pun hanjeuet diduek lé. Nyoe meunan Abu Dana, nyang ka lheueh taduek rapat malam nyan di sinoe di Kuala Lumpur. Beutôi, beutôi, beutôi. Karena nyan kan pemikiran tanyoe, tanyoe sampai Ayah Madi, Syarbaini beutôi yue, pandai buka mic. Adalah perjuangan indatu. Bermakna peue nyang geupeubuet lé indatu tanyoe awai harus talakukan tanyoe jinoe bak generasi baru. Mantong di perjuangan indatu nyang tapeugah. Maka tanyoe keputusan nyang ka lheueh tacok kesimpulan bahwa harus tadokri rakyat Aceh dengan program tot kanto nyang ka lheueh geulakukan indatu-indatu tanyoe awai, yaitu salah saboh kanto penjajah. Supaya generasi-generasi Aceh bèk ijak sikula, tamat sikula jak keureuja bak kanto penjajah. Nyoe tujuan jih. Beutôi. Neubuka mic, rakan-rakan laén, Teungku Syarbaini, na empat nyang Teungku peue nyoe nyang na peudeueng nyoe han teupeue nan. Neubuka mic. Oh, Panglima, peue peue Panglima, Ayah Madi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kiban syedara mandum? Jroh, jroh. Alhamdulillah, jroh. Luar biasa. Beutôi. Karena jadi, nyoe untuk membangkitkan regenerasi nyoe memang harus tadoktrin dengan semangat yang penuh jiwa, payah tapeutama. Meunan dukung oligarki. Teuh akun nyang beutôi jeuet ta real dalam TikTok pun, HM tameungon pilih. Atau nyoe real lom. Jadi lôn Nyoe, lanjut, lanjut. Na real akun nyoe, ureueng jajah mandum nyang rhom. Jadi, Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Akun soe nyang Madi nyang peugah? Akun droe keuh, toh nyang real saboh. Ah, nyoe real, real lom. Ka teungoh malam, oh, moto that jiôh ka ijak. Ka. Oh, ka Abu Dana bunoe. Abu Dana, ilôn hana setuju tanyoe ureueng jajah. Takot bangai teumandum, tanyoe tajajah balek, mantong keuban cara. Entem. Ci parah that Abu Dana keu oligarki, bèk tinggai glah. Parah. Hana cara, hana cara Teungku oligarki meunyoe kon uroe nyoe, uroe nyoe salah saboh cara untuk tajajah keumbali awaknyan, ya harus tateuk sarana-sarana peunjajah. Karena utak nyang dipeudoktrin nan ulèe aneuk bansa Aceh adalah rumoh-rumoh sikula, kanto-kanto camat, bupati, gubernur dan sebagainya. Jadi nyan utak-utak untuk didoktrin aneuk bansa. Jadi meunyoe na ata nyan mantong di Aceh, uroe nyoe hana peue taberbicara tentang ideologi, hai tamong lam ulèe bansa. Jadi uroe nyoe sarana-sarana peunjajah memang harus tabasmikan. Meunan seuleubeh untuk semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, arti jih Teungku Radio Bro, ron neuyue rumoh sikula, neuyue kantor camat. Pokok jih bubena mandum neuyue. Beutôi, beutôi. Berarti meunyoe lé tatek nyan nanti, ureueng tanyoe akan carông meunan maksud droen. Meunoe Teungku oligarki, maka jih neudeungoe dari phon kan. Jadi berbicara tentang teut rumoh sikula dan sarana-sarana penjajah nyan untuk tabi dokumen bahwasa jih bak PBB bahwasa jih ureueng Aceh nyoe hana lé geutem meusaboh droe dalam NKRI. Jadi uroe nyoe nyang dilakèe oleh PBB adalah bukti. Meunan, karena dianggap ureueng Aceh uroe nyoe mantong baik-baik saja dengan sarana-sarana penjajah. Jadi meunyoe uroe nyoe hana tatem teut ata nyan, maka uroe nyoe hana bukti untuk tabah dalam ranah PBB. Oh, PBB na lakèe bukti, bak soe lakèe bukti PBB? Meunan teut. Meunoe Teungku oligarki nyang ka lheueh geupapar-paparkan lé oleh baik Teungku Hanif dan rakan-rakan laén seperjuangan geutanyoe nyang na di luwa idéh. Setiap kali geutamong dalam room PBB, watèe geupeugah peukara hak-hak bansa uroe nyoe, dilakèe awaknyan bukti karena nyang dikalon di mata donya uroe nyoe Aceh dengan Indonesia nyoe mantong baik-baik saja. Bahkan uroe nyoe sarana-sarana penjajah mantong di nanggroe Aceh mantong geuberjabatkan tangan. Jadi dianggap geutanyoe hana, nyan dianggap geutanyoe separatis. Karena padub droe sagai nyang pemberontak, lagèe-lagèe kamoe dianggap separatis. Bèk panyang-panyang that. Jadi soe tamong nyang room PBB? Tanyong ju idéh bak Teungku oligarki pun na sepakat kanto-kanto penjajah tateut. Ci meunan teumanyong ju. Kan meunyoe watèe kukalon ideologi Teungku oligarki nyoe memang gobnyan ureueng dalam sarana-sarana Indonesia, memang hana sepakat gobnyan, memang payah tiep uyueb ju tam. Kon, peureulèe, peureulèe, peureulèe. Bacut, bacut, bèk ilèe, bèk ilèe, bèk ilèe. Oligarki, jok lôn watèe lé. Bèk ilèe, tolong peutrang lé bacut. Ah, ni bèk. Ayo. Nyoe di Teungku Radio Bro, keuneuk peugah sarana nyang harôh tateut. Begitu enteuk taba ureueng tanyoe tayue teut, nyang yue drop awak teut gobnyan lom. Kiban cara droeneuh neupeugah nyang nyoe mayoritas rakyat Aceh, karena rakyat Aceh mandum galak keu merdeka. Gobnyan hana meunoe Teungku Dana, dia Teungku oligarki nyoe hana geupahami bahwasa jih perjuangan rakyat. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah Teungku oligarki nyoe perjuangan rakyat. Jadi dikala perjuangan rakyat ka dibeudôh, berarti geutanyoe hana dianggap lé oleh PBB bahwasa jih geutanyoe separatis. Meunyoe kamoe beudôh lhèe mantong dianggap separatis. Nyoe nyang peureulèe tabahas uroe malam. Jadi meunyoe droeneuh hana sepakat, maka treun u yueb keudeh tiep-tiep lé yue mantong. Kon, betul, betul, Radio. Jadi meunoe oligarki na tanyoe peureulèe, peureulèe. Bahwa rakyat Aceh meunyoe hana ijak sikula bak Indonesia, akan bangai mandum, lôn peugah. Jadi, siawai sigohlom na meusikula ka na dayah, tapi ureueng Aceh hana cit nyang bangai. Dengan pendidikan dayah pun luar biasa cara ureueng Aceh. Ya, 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 ya. Kru semangat bangsa Aceh judul lah. Luar biasa. Jadi, geupeugah lé Teungku Hanif, geuyue teut dah. Bèk neubahas keu gob, nyoe hana peureulèe bahas keu peukara Teungku Hanif yue teut. Nyang yue teut nyoe adalah rakyat. Jadi, meunyoe ka taberbicara tentang rakyat, nyoe mandum-mandum keunong. Neutem teut dah, nyoe lôn jok péng. Hai kamoe nyoe memang ka bersiap uroe nyoe, maka jih kamoe hanjeuet meupeudeuh droe dalam media sosial. Karena meunyoe kamoe meupeudeuh droe dalam media sosial nyoe, uroe nyoe kamoe akan didrop oleh sarong jaroe Jawa. Nya meunan Teungku oligarki. Jadi nyoe gerak buet nyoe gerak, Radio Bro. Hana peureulèe jak drop droe, hana manfaat untuk awaknyan. Peudeuh jaroe na. Nyoe Teungku oligarki nyoe memang penjajah memang paling rayeuk. Nan mantong kuboh ilôn Radio Rimba Raya. Radio Rimba Raya nyan sejarah yang berkokoh di Aceh uroe nyoe yang sangat bermakna. Bro, memang biek-biek pengkhianat. Memang Ayah Madi hana pakai oligarki nyoe, Ayah Madi. Tiep uyuek Ayah Madi teuh lagi dah. Bèk lé keubiet. Radio Rimba Raya na ka teupeue kah? Ureueng nyang ba Aceh keu Indonesia. Ilôn bak logo mantong droe ka awak Indonesia ka menyamar menjadi Aceh Merdeka. Radio Rimba Raya nyan nyang ba Aceh keu Indonesia, na ka teupeue? Hai oligarki, idroe hana trok paham tentang sejarah nyan. Nyoe berbicara tentang sejarah Radio Rimba Raya. Cit tuk min lé na kupeugah. Asal muasal, hai oligarki. Oligarki. Ureueng syik para indatu-indatu geutanyoe dan tokoh-tokoh perjuangan jameun geuneuk peu-Islamkan seluruh Indonesia, nan teupeu geuneuk peugöt Islam Indonesia, tetapi dikhianati oleh yaitu para-para penjajah Indonesia. Maka uroe nyoe dipeugöt lagèe nyoe kejadian geutanyoe, maka uroe nyoe takembalikan kepada asal muasal. Jadi, droe meunyoe hana ikut uroe nyoe, se saboh langkah. Keunong droe-droe nanti. Bak radio mantong, bak lambang mantong logo jih awak suruhan untuk jak drop awak nyan mandum. Nyoe lôn kalon watèe divonis gob. Iron oligarki watèe neuvonis lôn lagèe nyan, peue droen até lôn jeuet neubaca lé droen. Hana peureulèe baca bak até jih, até droe nyang teupeu nyang brok ngon Allah Taala. Tapi jih tanyoe na logo-logo mandum tanyoe. Nyang keu nyan keu ilôn kupakèk logo Radio Rimba, bahwasanya asal muasal Radio Rimba nyoe untuk mengislamkan seluruh Nusantara. Pada akhirnya terjadilah tentang pengkhianatan. Nyan nyang peureulèe tanyoe peugah. Jôk watèe lôn jak lé. Radio Rimba Raya. Halo. Ya, peu-Islam ureueng Radio Rimba Raya. Radio Rimba Raya ditugaskan untuk iba Aceh ke Indonesia. Na ka teupeue. Sejarah hanya oligarki, pakon bangai meugom mandroe keuh. Abu Dana nyoe kupeucarang droe malam nyoe beuh. Radio Rimba Raya nyan nyang cok Aceh untuk Assalamualaikum. Indonesia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyoe bèk bangkai prak lé si radio brok nyoe. Ka teuprovokasi droeneuh, dipeugah teureumaih pula meundirayu ngeunteuk di peugah nan lagi mandum. Nyoe oligarki nyoe ureueng lam peumeurintah. Nyoe kon diskusi, nyoe kon diskusi. Ayah Madi, Ayah Madi. Alah, nyoe kon dawa. Ayah Madi bèk awai that meusalop, meunyoe ngon sikrek logo hana neuturi ureueng, meuramah hana. Buka mic Syekh Malaya, bèk neujak deungoe nyang oligarki nyan cit memang ureueng lam sarana peunjajah jih. Tulông tanyong Radio Rimba Raya. Ci Laskar, ci peujelaskan lé Laskar. Ha, ci peujelas lé bak oligarki geutem secara kru seumangat. Oligarki nyang geutem, ya, bagi nyang geutem. Jadi, iron oligarki nyang kesimpulan cerita iron, oligarki lagèe bak judul nyoe pat, kru seumangat bansa Aceh. Untuk tapuwoe seumangat keulayi na kheueh payah tateuk sarana-sarana peunjajah. Iron na setuju? Di Radio Rimba Raya nyan lôn jok ureueng meujak meurumpok ngon jih dan lôn jok dana. Pi beujitot beuh. Ka bèrèh. Meunyoe lagèe nyan neupeugah, berarti eunteuk neu-DM lôn rot likot, lôn jok lumbôi WA, nyan dana nyang ka lheueh neupeugah neuneuk kirém. Bèk lôn DM droe keuh, droe keuh DM lôn. Ulôn ka DM droe keuh. Nyang ka neujak peubalot lôn, droe eunteuk meunyoe kirém gambar lôn. Keu droeneuh ureueng yue drop lôn eunteuk. Bèk na pemahaman, bèk na pemikiran deungon hana. Bèk lé, bèk lé, Abu Dana. Di Aceh. Nyoe tanyoe akan bangai mandum rakyat Aceh. Nyoe hana nyoe masa cukup taburu nyoe. Bèk lalong ngon basa. Ci-ci nyoe keu arah deungon na dayah pun. Jadi, nanggroe Aceh Darussalam disebabkan dayah-dayah, kon disebabkan rumoh sikula. Berarti dengan jadi kan dayah luar biasa ureueng Aceh, Abu Dana sidroe ka dayah ka rumoh sikula hana mupu. Jadi radio brok eunteuk DM lôn, padub uroe peureulèe ureueng meutelepon eunteuk, kujak meurumpok droe keuh. Nyan beuneuteupeu Abu Dana. Nyoe ineuk peugöt propagasi bahwa sajih lé oligarki nyoe. Tapi neutiek ureueng goe. Bèk neutiek abi dia. Sistem militer payah meunan lé, nyang meudawa yue di. Nyan lagak, nyan lagak. Betul, betul. Jok lôn watèe lé. Jok lôn watèe lé. Lanjut, Syekh Malaya. Lanjut, Syekh Malaya. Ah, ka, meunoe. Lôn meunyoe teuntang peukara tot rumoh sikula hana sepakat. Na alasan bak lôn. Nyan na peureunah talakukan awai. Meunyoe na teuingat, inti jih na peureunah talakukan bak thôn 90. Imbas daripada nyan, le ureuëng nyang lahé thon 80 nyan hana tapeugah ju hancu secara masa jih. Sikula hana, beuet hana, akhé jih meucu, narkoba dan sebagainya jih. Nyan phon. Nyang keudua, lôn keumeuba teuntang kisah masalah Jepang keutika dibom Amerika Hiroshima. Keutika Hiroshima nyan dipeuhancu, maka troh panglima prang daripada awaknyan, nyang geutanyong kon padum rakyat nyang udeb, tapi geutanyong padum guru nyang seulamat. Inan meumakna jeuet tadefinisikan untuk membangun nanggroe nyan han sép keinginan mantong, han sép heuet mantong. Harus na ileumé, nyan baik na ileumé donya ngon ileumé akhirat. Soal peukara masalah untuk bèk taseutôt teuntang peukara Indonesia, meunurot bak lôn seucara solusi jih, nyang harus tabaikot nyan ataupun tadoktrin nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang terlibat keunan. Kiban cara jih untuk tarayu takheun ataupun tadoktrin awaknyan beutôb kantô nyan ataupun dibubarkan. Karena meunoe, lôn ba cit riwayat, Soeharto nyan berhasil jeuet menguasai nanggroe Indonesia nyoe selama 30 thon leubeh, jih mempergunakan musoh nyan jeuet keu pageue jih. Nyoe lôn ba. Lôn ulangi keulai kalimat jih. Soeharto nyan berhasil menguasai nanggroe Indonesia nyan selama 30 thon leubeh, dikarenakan trik jih adalah musoh nyan jipeugét pageue. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang meulawan bak jih nyan dipeugét pendekatan, dipeusikula jeuet keu jenderal dan sebagainya, akhé jih jeuet keu peulindong jih. Pakon ata nyoe hana tapeugét meunan cara jih, maksud lôn? Pakon harus tatot droe tanyoe keudroe? Pakon harus tasengsarakan tanyoe keudroe? Jadi, meunyoe menurut bak lôn, bacut, bacut. Oke, oke, oke. Dalam konsep NKRI. Jadi kan, kai gaji tu, Pak. Masalah dalam rumoh sikula nyan, beujeuet neupeutamong pendidikan Aceh, Aceh nolah beujeuet. Bèk pendidikan Indonesia lé, pendidikan Aceh. Sebagaimana watèe masa kerajaan Aceh geupeutamong dalam pendidikan Aceh. Sebab gohlom na rumoh sikula pendidikan nyan kan, ureuëng Aceh ka lheueh geupeudong nanggroe deungon pendidikan droe geuh. Nah, ci neupiké Aceh Malaya. Oke, rumoh sikula bèk tatot, kantô-kantô bèk tatot. Tapi aci peutamong pendidikan Aceh keu dalam rumoh-rumoh sikula nyan. Bèk lé pendidikan NKRI, Pancasila, KK, PPKN, segala macam. Sejarah bangai, sejarah propaganda yang menguntungkan Indonesia peutamong lam rumoh sikula. Kon pendidikan Aceh, kon sejarah Aceh nyang peutamong. Nyan aci neupiké bahwa rumoh sikula nyan menguntung bagi rakyat Aceh. Meunan, Yang Mulia. Oke, drop. Meunoe. Lôn sekitar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bacut teuk, lôn sambong haba dari Abu Dana. Lôn, oh, jeuet, jeuet, jeuet. Lanjut ju lé. Oke. Lôn na lôn sampaikan sekitar 3 thon nyang likot. Lôn sampaikan untuk peudong Aceh nyoe na lhèe boh peukara. Sigohlom idong ataupun ureuëng tem jeuet keu peunutoh ataupun jeuet keu peumimpin, sigohlom na nyan tanyoe tameurunoe lé seujarah. Jadi arti jih, keutika seujarah nyoe, tanyoe tapeurunoe dari keuluwarga droe tanyoe lé. Dari famili tanyoe, dari aneuëk tanyoe nyan tapeurunoe lé. Nyang keudua, tindakan nyang harus talakukan tanyoe beutatem tagodok peumeurintah Aceh untuk dipeutamong peulajaran seujarah Aceh di rumoh sikula. Karena pakon? Nyan didukung oleh undang-undang UUPA. Karena untuk di pemerintahan Aceh jih undang-undang jih terkhusus. Jadi maksud lôn na jalan sebetul jih. Pakon tanyoe hana tapike troh keunan. Inan maksud lôn. Jroh, lanjut. Jadi selama 20 thon han sép lom untuk ipeutamong nyan kurikulum pendidikan Aceh ataupun sejarah Aceh meukuta dalam pendidikan rumoh sikula. 20 thon han sép masa lom. Padum thon teuk kira-kira rumoh sikula nyan bèk tatot atau kanto-kanto nyan bèk tatot mangat na solusi sineuk jamin keu kamoe bansa Aceh. Bèk lé deungon gara-gara kanto nyan dipeungeut rakyat Aceh dan dijajah bansa droe keudroe deungon seubab kanto nyan. Sineuk bi solusi. Aneuk bin mungkin keumeung peugah haba jih, hai tom mic jih. Silakan ju peugah haba. Hah? Masuk angin. Mabuk orang. Buat aneuk blang kiban hajat. Nyoe program aneuk generasi le that geuneuk tot rumoh-rumoh sikula, geuneuk tot kanto-kanto nyang na dalam penjajahan. Segala kanto geuneuk tot, trok bak kanto geuchik, kiban bak pendapat droeneuh. Ya, secara bangsa. Nyoe ka habéh geupike lé aneuk generasi nyoe, teumasok aneuk-aneuk mahasiswa nyoe. Kiban bak droeneuh Teungku? Ho neuh. Peue na i teumpat? Assalamualaikum, Teungku Aneuk. Oh, Teungku Aneuk teungoh. Nyang na hana kopi tuka ureueng ju, nyang madi tuka ureueng, nyang mi piana geutuk. Okey. Ramé dah ureueng. Peutrön ju. Peutrön ju, peutrön ju, peutrön ju berarti. Ka meunoe. Ateueh pertanyaan bunoe, pakon nyan hana terealisasi, peu kheueh harus tapreh leubeh dari 20 thon, harus peureulée tasadari. Keukosongan peumimpin Aceh nyoe treb dari masa thon 76 nyan untuk menjelang kepada kepemimpinan nyang laén nyan treb. Arti jih nyang ingin lôn sampaikan, untuk tagrak memperjuangkan Aceh nyoe kon lagée tabalek teulapak jaroe jih. Harus na keinginan kuat. Dari soe? Dari tanyoe. Harus keinginan kuat dari tanyoe, lagée lôn peugah bunoe, peurunoe aneuk tanyoe. Inoe keuh masa jih, ketika singoh ka bergejolak, nyan hana lé masa untuk tapeurunoe ureueng. Maka hanya dua pilihan, udeb beusaré, maté syahid. Ya, beutôi Aceh Malaya nyan, droen dalam konteks pribadi neupeugah, beutôi, tapeurunoe aneuk droe teuh maséng-maséng. Sedangkan kamoe meuba dalam konteks masyarakat mayoritas rakyat Aceh. Karena sejarah tot teumeutot baik kanto penjajah Belanda nyang ka lheueh geulakukan lé indatu tanyoe masa dilée. Maka geutot rumoh-rumoh sikula kanto-kanto Belanda di Aceh nyang berdiri di Aceh di masa Cut Nyak Dhien dan Cut Nyak Mutia dan Teungku Umar. Nyan kan sejarah perjuangan. Peue sabab geutot? Karena pendidikan dayah leubeh utama, karena numpu na dua tambah dua pih na di lam dayah. Peukara-peukara akhirat, peukara dunia na di lam dayah. Maka jih geutot deungon di doktrin pendidikan donya, yaitu pendidikan kesyirikan nyang ipeurunoe dalam rumoh sikula pun na kontrol-kontrol tentang kesyirikan nyang dilakukan dalam rumoh sikula hingga kiban budaya, ipeutamong budaya lewat rumoh sikula. Lheueh watée perpisahan tamat-tamat SMA, jogét-jogét inong ngon agam di dalam. Nyan nyang takheun pendidikan. Na nyang larang. Nyang teujadi di SMA Lhoksukon, watée acara perpisahan tamat sikula, ijogét inong ngon agam, bahkan cét-cét badan, meu-uem-uem inong ngon agam. Nyan pendidikan nyang harôh tatanam supaya rakyat Aceh bék bangai. Meunan nyang diinginkan Aceh Malaya. Bahwa beungat dikira bansa Aceh nyoe bansa nyang jareueng, meunyoe hana rumoh sikula nyan adalah bansa Aceh jeuet keu bangai. Kiban? Meunoe. Berarti nyoe konteks jih peu kheueh rumoh sikula, peu kheueh balée, meunan cerita jih. Maka apabila pertanyaan nyan jeuet lôn jaweueb, maka pilihan jih adalah akhirat. Maksud lôn meunoe, sebab di dalam ketika nyoe lôn ba bak agama lé bacut. Ketika kekhalifahan jeuet dibeuet Adam nyan sebagai khalifah di bumoe nyoe, karena menang antara tanya jawab ngon setan, pertanyaan perkaraan bendahara nyang na di bumoe. Peue nyan bintang geukheun lé Allah, peue nyan nyoe nan jih. Jadi, setan hana teupeue nyan. Meumakna nyang ingin lôn peusampaikan nyan jeuet dibaca dalam surah Al-Baqarah. Membuktikan bahwa saji Adam nyan leubeh meuileumé daripada setan pada masa nyan, na tanya jawab nyan. Ditanyong lé Allah, nyan peue nan jih bulan. Setan hana ék dijaweueb. Dikarenakan kan hana lom dipeurunoe lé Allah. Nyan jeuet dibaca dalam Al-Quran surah Al-Baqarah nyan. Jadi meumakna nyang ingin lôn sampaikan tentang perkara donya nyoe pih peureulée sebab untuk tareubot tentang perkara donya. Apabila tentang perkara nyang takheun untuk masalah keagamaan, maka nyan meunurot bak lôn secara pribadi gohlom troh masa jih keunan. Memang harus na peumimpin barô troh keunan. Jadi meunan kira-kira. Kiban meunurot awak? Maksud jih lagée nyoe, inti jih meunyoe tatot kata-kata hana adab nah, maksud jih. Kiban nah. Rugoe tanyoe meunurot bak lôn. Sebab nyan ka lheueh pernah talakukan, akhé jih ureuëng nyang thon keulahiran 80 kareuna itot thon 90 rumoh-rumoh sikula, le that ureuëng nyang gagal, nyang jinoe-jinoe takheun dipeungeut lé gob, dipeutaju lé gob lé ho-ho, nyang aneuëk keulahiran thon 80, ya dikarenakan nyan imbas jih salah satu jih. Meunan kira-kira. Oke, dengan kanto, menyangkut dengan kanto nyan nyang lôn peugah droe. Jinoe kan lôn peugét teumpat diskotik paling rayeuk di Aceh adalah tempat pelacuran ataupun tempat main judi. Ya kan? Kira-kira na bertentangan dengan Islam? Saya Aceh, itot kanto nyan meunyoe lôn peudong ilong di Aceh nyang kanto nyan meuteuk, itot. Betul, betul. Jelas itu. Mayoritas itot, kan? Imam ha, bèk takheun beukanto kan? Jadi, droe-droe aneuk nyang peugét nyan itot nah. Jadi pakon tempat-tempat kanto dijajah, dipeungeut bansa Aceh pakon han geutot? Wah, hana menyimpang dengan Islam. Nyan meunoe, inoe geutanyoe. Nyan pendidikan Indonesia kan hana menjamin dah untuk sukses, hana menjamin kan. Bacut masukan dari lôn. Baca tulis ya kan? Nyan inoe kan geutanyoe untuk taböh pengaruh Indonesia kan harus melalui yang pertama kan, yang pertama ilèe yang peureulèe tatempuh masalah péng, pertukaran péng. Yang kedua, masalah tentera. Yang keulhèe bendera ka habéh selesai. Man masalah péng lé nyoe, nyoe untuk ekonomi lé tapeugah. Itanyoe apabila meuseujih hana galak lé keu Indonesia, alat tukar pembelian, ci gunakan alat tukar asing laén, peuseujih peue keuh di Aceh nyoe tapakèk ata Malaya lé siat sementara. Nyoe tameubloe, takeumeubelanja meuseujih. Saka padub dalam sikilo, 20 ribèe tapeugah. 20 ribèe padub ringgit? Ngon nyan mantong tacok alat tukar. Nah, ada mau, nah, ada mau. Untuk kan, untuk membuang pengaruh. RP, bendera pakai RP. Hana ilôn meulangkai. Jadi, pakon rakyat Aceh beungèh. Kita tengok kan. Saya mantong péng Indonesia, apa dah peugah nyan. Nyoe ka lagèe ka merdeka nanggroe. Nyoe ka na péng droe ka merdeka nanggroe. Lé, teumpat peungeut rakyat Aceh dan teumpat peungeut rakyat Aceh pakon hana beungèh di saat dibangun. Betul, betul. Ha, pakon di saat teumpat pelacuran, teumpat perjudian tabangun di Aceh, beungèh ureueng Aceh. Teumpat peungeut droe keudroe, teumpat jajah droe keudroe hana beungèh geuh. Nyoe nyang hireuen teuh. Man soe tem yak teut. Nyoe harus Nyang bèk neutanyong, bèk neutanyong soe tem teut. Bertambah masalah. Bertambah masalah meunyoe lagèe-lagèe nyan. Oh, meunyoe meunoe, meunyoe droe bertambah masalah, droe duek undang keunan. Bèk nyang bèk na tanyong soe jak teut. Nyoe bunoe na? Beutôi. Oh, ini singoh kan, Indo ka jeuet cit. Ya. Teumpat pelacuran, teumpat main judi nyan karena melanggar dengan Islam, wajéb ditot dan ureueng-ureueng bangun dipoh. Teumpat peungeut ureueng Aceh, teumpat jajah bansa Aceh, teumpat korupsi mulia, teumpat ceumeucu inan nyang melanggar dengan Islam, pakon han jeuet tot. Nyoe nyang harus tadoktrin bak bansa Aceh. Man payah tatanyong, Pak keudeh bak Pak Muzakir Manaf, Pak Muzakir Manaf kiban geu bak Rumoh-rumoh Mualem payah tot, rumoh-rumoh Mualem payah tot. Nyoe harus tadoktrin rakyat Aceh. Kanto-kanto wajéb payah tot. Ai, bèk, oh, neu, bèk dikheun Mualem lé, payah hei Pak Muzakir Manaf. Ha. Ya, Pak Muzakir Manaf payah tatanyong. Nah, inoe kan ureueng nyang dia inoe kan cuma awak droe sagai di Aceh nyoe. Bapak Muzakir Manaf ngon Bapak jih saboh meuntroe peue Bapak Malik. Hai, hai Teungku Aneueng, hai Muzakir Manaf hana udép laju-laju. Kan hana deungoe umu bak Tuhan kan. Kan hana udép laju-laju abadi kan. Oh. Bisa jadi. Tapi meunyoe kantô nyan, meunyoe hana tatot abadi kantô nyan, kantô sarong jaroe nyan, meunyoe hana tatot abadi, idup generasi laén, idup generasi laén, generasi laén. Padum droe na awak jak sikula, sarong jaroe penjajah. Na menjamin sukses na ka hana, kan na cit pengusaha-pengusaha hana jak sikula dum. Na menjamin jak sikula untuk sukses, hana kan? Hana, pane na, hana. Jih jak sikula nyan. Apa sih yang penting that man? Sabab Abu Dana, Abu Dana. Analogi apa? Cuma jeuet baca tuléh sagai kaji. Ureueng hana apa-apa jak sikula. Analogi. Abu Dana. Bahkan bangsa Aceh nyang jak sikula di luwa pun, hak-hak nyang kon pendidikan penjajah Indonesia nyan makmu cit lé. Ya, ya, betul, betul. Leubeh sukses ureueng jameun hana payah-payah jak sikula. Ureueng jinoe jak sikula na sukses. Ladôm na cit ureueng hana sikula jeuet pengusaha-pengusaha sukses. Karena geupeugah dalam pepatah tanyoe, tajak sikula bèk roh tapeungeut gob, kan? Bèk, tajak beuet bèk roh tapeungeut gob. Tajak sikula bèk peungeut gob. Kata-kata bangsa Aceh, ya. Tajak sikula hana payah-payah, hana lam dayah, betul. Peungeut gob ka beres. Lagèe nyan keu ureueng jameun, nah. Ya, maka jih nyang geukheun oleh ureueng jameun bri hai nyak, bèk kajak sikula jeuet keu kafé. Nyan bermakna apa arti watèe geukheun lagèe nyan jeuet keu kafé? Inoe takalon treuk ateueh ureueng-ureueng geutanyoe lagèe nyoe jak sikula doktor hana, sarjana, macam-macam lah kan. Tapi buet watèe duek lam negara ka buet korupsi. Ya, ilôn pernah lôn tanyong, pakon di Indonesia nyoe dilakukan kejahatan lé ureueng-ureueng carông dan ureueng-ureueng pintar? Peue sabab dilakukan lagèe nyan? Hai na tanggung jaweueb. Ya, kiban jaweueb. Sedangkan yang melakukan kriminal segala hal masalah ureueng-ureueng carông, ureueng-ureueng yang berpendidikan tinggi, bupati, gubernur, macam-macam lah awak takalon. Maka jih, peue sabab geubeuntuk Aceh nyoe berdasarkan daripada apa? Geubeuntuk Aceh nyoe berdasarkan daripada agama. Ulama nyang mat Aceh. Nyoe bèk yo neuh, bèk weueh-weueh até neuh nyoe. Aceh nyoe teutap rhot keudeh bak jaroe ulama. Ha, Aceh nyoe han sempurna meunyoe kon bak jaroe ulama. Aceh nyoe han sempurna meunyoe kon bak jaroe ureueng-ureueng dayah. Ka geupeugah goe, nyang mat Aceh nyoe adalah ureueng-ureueng nyang carông ileumèe pusaka 16, kon ureueng-ureueng sembarangan. Nyan nyang mat Aceh nyoe nyan bèk weueh, nyoe adalah proses. Proses kejadian Aceh menuju kepada teudong kembali, yang pertama sultan. Aceh nyoe rhot bak jaroe sultan, walaupun meuseujid dipeugah lé ureueng-ureueng lawét nyoe, baik pun meudak awak GAM na ipeugah, "Oh, lôn han kutem jeuet na sultan." Ya, peue sabab ipeugah lagèe nyan? Nyan keu lagèe nyan, bèk yo-yo neuh. Inoe Aceh nyoe tanyoe teutap, nyoe adalah terombang-ambing lé geutanyoe siat. Proses geutanyoe menuju kedamaian. Jadi bèk jiôh mantong neukaji kan secara. Tanyoe tamat sikula, generasi-generasi tanyoe tamat sikula, rayeuk kemungkinan mesti kerja bak penjajah, beutôi? Ka jeulaih, ka beutôi. Dalam kurikulum pendidikan yang dianut dan diajarkan lam rumoh sikula nyang sarana penjajah nyan neutanyong, neutamong di dalam putra peurunoe. Pendidikan peue nyang peurunoe. Na peutamong inan pendidikan Aceh, hana peue meulimpok. Hai, nyang keu rata-rata awak tanyoe kan nyang ka payah-payah sikula hana pike lé untuk kepentingan Aceh. Meunyoe kurikulum pendidikan nyan hana berpengaruh ngon Aceh, ya, jak sikula jeuet, bon ci kalon lé. Lembaga Unsyiah nyan lôn bertanggung jawab jeuet lôn kheun kan, lembaga Unsyiah nyan kon lembaga membentuk ureueng menjadi manusia. Toh cit lembaga nyang membentuk ureueng menjadi manusia. Nyang keu jak sikula payah-payah ngon ada macam untuk dibeukong gob. Hana pike lé untuk nanggroe nah. Hai pike keu nanggroe nah, untuk jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati kan. Meunoe, meunoe, DPR meunoe. Nanggroe Aceh. Keu nyan payah gara-gara payah jak sikula. Ureueng jameun hana payah-payah jak sikula tu. Deungoe lé. Ureueng jameun kan bujeuet ka teumuléh untuk ureueng baca sagai ka sikula. Deungoe lé. Meunoe. Wali Muhammad, Allahummaghfirlahu, Teungku Muhammad Hasan Chik di Tiro, lôn tanyong bak droen, ureueng sikula peue kon? Wali Muhammad Hasan Tiro hana pernah geujak sikula bak Indonesia. Watèe muda, nyang na geukeureuja bak Indonesia, geujak sikula hana. Sebagai politik, gobnyan. Deungoe lé, wahai wali memang geujak sikula. Deungoe lé. Deungoe lé. Ureueng nyang meuteugolong wali kan hana geujak sikula, teugolong meunan merdeka. Jaweueb ilèe arti jih na sikula. Arti jih nyang ingin lôn peusampoe meunoe. Ketika gobnyan untuk menggerakkan Aceh nyoe awai berdasarkan na ileumèe. Nyan nyang ingin lôn peusampoe. Jadi meunyoe hana tanyoe iéleumé, hana sapeue jeuet tapeugét. Satu contoh nyang takheun nibak malam nyoe, teuntang peukara peue nyang tapeugah nibak malam nyoe, meunyoe tanyoe han muphom peue nyang tapeugah, tanyoe teujeubak dalam perkataan, dalam perkataan dalam kategori iéleumé, dalam kategori iéleumé, iji na iéleumé penjajah, na iéleumé khusus Aceh. Sultan Iskandar Muda nyang mutlak iéleumé pendidikan Aceh. Na rumoh sikula watée masa Sultan Iskandar Muda, pakon Sultan Iskandar Muda carông? Beutôi, beutôi. Jadi iéleumé harôh tapilah-pilah lé, nyang toh iéleumé lé, bèk iéleumé harôh tadanom lé, mutlak pendidikan nyan. Kalau iéleumé dalam NKRI tu, jai, le jai sikula na. Karena Belanda itamong u Aceh pun peutamong ideologi Belanda cit u Aceh. Nyoe beutapaham. Inoe kheueh seubab Teungku Umar dan Teungku Chik di Tiro geutot rumoh-rumoh sikula Belanda ngon kanto-kanto Belanda. Karena awaknyan iba ideologi. Lôn tanyong. Lôn tanyong lagi. Soe inoe nyang beutôi-beutôi memang peujuang awak GAM awai? Tajaweueb mantong. Lôn misal nyoe meunan. Misal. Soe, droen na Abu Dana? Iya, dalam kategori ureueng Aceh mandum peujuang. Jadi jinoe kaum balek. Kan, bèk dalam pendidikan Aceh, na pernah terlibat dalam gerakan Aceh Merdeka awai? Na, nyang ingin lôn teupeu jawaban jih, na pernah ikut dalam gerakan Aceh Merdeka awai? Walaupun na, hana terlibat langsung. Oke, meunoe lôn peutrang. Kon, meunoe, meunoe. Apabila hana, ingin lôn peutrang meunoe. Awai ketika pergerakan Aceh Merdeka le polisi dan tentera cit berbelot bak tanyoe. Beudé-beudé, bajée-bajée loreng nyan tentera jok bak tanyoe. Sebagian, kon mandum. Bèk salah. Maka jih lôn peugah, jih mandum teuntang seujarah nyoe harôh tabaca beutroh-troh jih. Hana mandum cit ureueng nyang sesat dan hana mandum cit ureueng nyang jroh. Arti jih teuntang peukara Aceh nyoe adalah bersifat até seubeutôi jih. Gohlom teuntée cit ureueng keureuja-keureuja bak kantô nyan kon hana cinta jih bak nanggroe. Cuman dikarenakan gohlom troh bak masa dan kepemimpinan tanyoe pih kosong, ya, bah jinan ilée. Sebab nyoe teuntang peukara até, nyang ingin lôn sampaikan meunan. Jadi ketika pergerakan Aceh Merdeka awai, nyan le polisi dan tentera. Na nyang jok beudé, na nyang berkiblat bak tanyoe, na nyang jok sepatu, na nyang jok bajée. Meunan kira-kira gambaran jih. Maka jih lôn tanyong, apabila ureueng nyang hana terlibat keunan han muphom jih teuntang peukara nyan, kira-kira meunan, jroh. Iya, nyang terlibat di saat ka kejadian Aceh meujolak. Meunyoe Aceh gohlom meujolak mantong damai-damai lagée nyoe biasa. Nyoe hana peue meulumpoe awaknyan akan berbelot, hana meulumpoe. Kon nyang bèk na cerita awai dalam sejarah perjuangan Aceh Merdeka, pakon ureueng nyoe geubelot di saat Aceh ka meujolak. Jadi harôh takaji cit pajan ureueng nyoe berbelot, ureueng Aceh nyang awai TNI geubelot keu GAM. Kon di saat damé-damé langsung lagée nyoe geupeuudeb ju peujuangan kon. Di saat na bibit, maka muncullah tunggal jih. Meunyoe hana bibit, hana peue meulumpoe, damai-damai saja macam lagée nyoe. Tapi hasil akhir hana. Göt Teungku Chik Malaya, bak droeneuh kalon, filosofi bansa, baik pun sipil, baik pun peujuang, peue nyang akan göt ke depan? Aci neupaparkan seucara pribadi jeuet, seucara umum jeuet. Meunan lé seulapeh Teungku Chik Malaya. Oke. Untuk saat nyoe, meunyoe lôn seucara pribadi, soe mantong nyang duek bak kursi panas nyan, adak lôn, adak Abu Dana, adak Laskar, adak Teungku Aneuk, adak droen Syekh Madi, teutap hanco jih. Pakon? Dikarenakan kekosongan kepemimpinan. Sebab meunoe, sikreuh-kreuh jih ideologi, ideologi nyan hanya berjalan, hanya akan sistem nyan berjalan apabila struktur jih ka na. Lôn ulangi keulai kalimat jih mangat muphom. Sikreuh-kreuh jih ideologi teuntang peukara Aceh lam tuboh tanyoe, meunyoe gohlom na struktur hana akan jalan. Pakon? Dikarenakan kepemimpinan nyan sakral. Jih numboi sa jih. Jadi, keutika nyan keukosongan hana, peue mantong, soe mantong nyang duek nibak nyan, baik nyan peunjajah ataupun kon, baik ureuëng pro ataupun kon, Aceh teutap lagée nyoe mantong peukara. Pakon? Dikarenakan ureuëng nyang untuk peujroh hana. Untuk saat nyoe, meunurot bak lôn seucara pribadi, nyan tinggai bak até tanyoe. Meunyoe galak tanyoe keu Aceh, tapeugah bahasa Aceh. Tapeugah, tabahas masalah Aceh. Dan tacintai masalah Aceh nyoe bak rumoh droe tanyoe. Tapeurunoe aneuëk tanyoe, lagée nyoe nok seujarah Aceh, meunoe, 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 dan sebagainya jih. Maka jih lôn peugah, soal masalah peukara cinta keu tanoh ié, nyoe beurmula bak rumoh droe tanyoe, maka akan meunyebar aneuëk singoh, aneuëk singoh akan meukawen, jih meunan cit akan dilakukan. Jadi nyan meunurot bak lôn Lucy, meunyoe ka nibak uroe nyoe lôn ulangi keulai, soe mantong keu meuteupiléh. Nyoe kon kareuna meunoe maksud lôn, bék seumpat roh aneuëk miet peugah haba ngon tanyoe nyang ka tuha nyoe. Alah, peue ka peugah, leutak raya bah, kareuna hana bagian. Bék seumpat meunan. Jadi meunoe, apabila memang ingin meugerak, toh peumimpin jih. Meunyoe han dong jeuet keu peumimpin. Sabab meunyoe apabila kumpulan-kumpulan meunoe cara seumiki dan tanyoe meudawa han meuteuntée, jadi ureuëng pih pike, nyoe kon mendoktrin ureuëng untuk Aceh merdeka, malah peureuloh Aceh secara hana langsung. Kira-kira meunan jawaban lôn, Syekh Mahdi. Jroh. Göt, terima kasih. Kalau uroe nyoe payah taakui cit hak pembicaraan. Jadi, lôn meunoe secara lôn kalon, jadi na hak generasi nyang ikheun aktivis uroe nyoe. Ureuëng nyoe kan wéh-wéh. Ketika dalam wéh-wéh nyoe na pembicaraan sidroe-droe ureuëng bak geuseumiké, ketika keuadilan hana lé, keupeue lé gantoe-gantoe nyan? Nyan hak ureuëng nyan. Igob nyawöng di gadée. Nyan saboh lé neuman. Oh, hana beurhasil ngon meunan, ngon uroe nyoe ngon bahasa droe hana peumimpin. Mungken uroe nyoe hana gak tipok droe geuh lé lam Aceh Merdeka di ureuëng nyoe. Nyan bisa teujadi. Hanjeuet tapatahkan nyan. Maka hak pembicaraan untuk keu Aceh uroe nyoe bisa saja. Ketika itamong limong akai, ilôn itamong limong akai. Malah lôn sendiri na lôn keluar bahasa-bahasa nyan. Itamong limong akai. Peue kompak ureuëng geutanyoe bahasa nyoe? Peue han? Bék meuharab-harab di Aceh nyoe. Sayang keu ulama, sayang keu nanggroe. Nyoe dong jeungeuk, nyoe dong surak. Nyoe kon teungku. Maka uroe nyoe beudôh sama-sama tanyoe peue nyang keupeunténg that lé keu Aceh. Sabab meunyoe takalon keuadaan keumajuan, uroe nyoe maju gob. Jadi bansa geutanyoe iteukan. Nyoe nyang sangat tasayangkan. Lôn kira meunan lé seulapeh itu, tapi lôn puwoe bahasa keu seumangat. Nah, ilôn nyang peugrob beungéh ilôn ureuëng. Nyan lé teungku. Sambung ni dah.